Teman-teman, selamat bertemu di DLP Toraja Channel. Saat ini saya berada di Parappo dalam acara Rambu Tuka', yaitu ma'parampo atau melamar Rilo dan Fenri. Lamaran dilaksanakan di Parappo, Lembang Kole Barebatu, Kecamatan Malimbong Balepek, Tana Toraja. Mari kita saksikan. Halo. Salama'. Anggenna to situru' matanna allo. Makalima'na to sipanglola lamba' barrena kulla'. Belanna la langangkan mekatabe' lan mai te tiku tambenna inde tangngana sondong. La messimankan lan mai te palisu rara'na inde isungan pa'kalanduan. Paka la mekatabe'kan lako angganna inde to dipogandang to rampo ndedek ba'ba manikki lan te ma'allo totemo. Kumua tiramban ia mani tua'mi, li'pang ia mani parayammi. Belanna la langanpa la rundunan bulo inde ada' mangka natanan tallang nene' diponene'. La rekkepa la umpatete malangi inde sangka' mangka naranduk bulu ala' to dolo dipotodolo. Ulang rara'na duka iate ma'allo totemo. Renden bulawanna lan te kulla' to marassan. Belanna la langan dukapa duka la rundunan bulo inde aluk mangka napaturung guntu' to tumampa rara'ta. Sangka' mangka napopendemme' dika padanganna. Tu torro pariamo lan te lepongan bulan, unnisung pataranakmo lan tana matarik allo, membalo'mo lan te lepongan tondok. Kumua tang la bangara sangka' ia lako kita sola nasang, tang la pondok palelean lako angga mairi'. Apa inang tontong ia dirundunan bulo, nenne' ia dipatete malang. Ke den iate mai to nalambi' tindo bonginna, to nadete' pangimpi makaroenna susi iate ma'allo totemo. Kilangan duka ia la mekutana londong, kirekkepa la mepotintian kala'. Kumua tumba ia tanda tasikna, tiapa ia komba tinaranna. Inde anggenna to rampo sanglengkoi lalan, to timmen koli-koli rara'. Rampo ndemme' inde batu erangki ungkala'pa tampang ampelalanna inde tiku tambenna inde tongkonan. Kumua apara tanda tasikna, tiapa komba tinaranna, ammi kendekra ditando bulan. To tiumba riki kalo' mai ulu, lo' mai tiparitikna minanga. Pakatodollok lopi bulan rokomi kada mai ulunna salu kalua'. Tiumba raka lan mai kabotoan kulla' makalima'na, dollok lopi bulan raka lan mai te palisu rara'na inde padang di kalambunan kulla'. Kumua anta lao rasang ratui, anta ke'de' rasang tiangkaran. Apamo duka tungkananta anta rampora undedek ba'ba manikki lan te ma'allo totemo, kumua bannang sieranna inde katu'tunanta lan te makaruen totemo. Denraka ia nalambi' tindo bongimmi, nadete' pangimpi makaroemmi, ammi mengkarapa ra dao te tando bulawanna inde tongkonan. Kurre sumanga'na pekutana londong, sampa parayanna peosik tanda masiang, tu dipatingo lako kaleki. Apa dolo dio mai la kipebali kukua, tabe' lako kayu kalandona tondok barana' pongananna te pangleon. Tabe' lako to ullopianni te tondok, to ullembaganni te pangleon. Tabe' duka lako to siria tandun sangka' losson di Batara. Siman lako kita mintu' angga mairi' kuma'diren lan te kulla' to marassan. Iate kami rampo untumpu pellawanna simbolong manik. Undedek ba'ba manikna lokkon loe rara'. Da misangakan to minda butung to bu'tu punala. Sangadinna rampokanni sola inde gayang liarru sarapang tang sudianna lino tungka sangana. Rampokanni ma'lalan ada' la umpolambanan sura' madatu, la umpaorong rampanan kapa'. Lako simbolong manik lokkon loe rara', Penri tungka sangana, bungkarangkan ba'ba. Kurre sumanga'na langngan Puang di Matua. Sampa' toding parayanna rekke to tumampa rara'ta. Kumua masiang sambu'mo tiladung tama pa'perangingki. Anggemmi te rampo sanglengkoi lalan to timmin koli-koli rara'. Kumua to umpobayu-bayu sielle'na, to umpododo-dodo sangkalamma'na. Belanna to umpetindoikomi pole ia sura' madatu. Umpelallundunnikomi pole ia sangka'na basse situka' alukna rampanan kapa'. Belanna susimo duka ia mangka naranduk bulu ala' to nene' diponene'. Tontong disiosso'i nenne' disituran-turananni. Pakikua tabe' la kitole pala mekutana londong, la rekke pakan mepotintian kala'. Belanna kitanda tasikki kumua, to umpobayukomi bayu sielle'na alukna rampanan kapa'. Kikuami pole to kumua, tonta mellao ria banuanta. Meloraka to garente boko'ta, sampa'raka to manuk-manuk lalanta. Meloraka lalan taola tang la titodo lentek, tang la tiasso kambutu', anta rampora la umporong alukna rampanan kapa'. Kurre sumanga'na inde pekutana ma'penduan dipatu'tun lako kaleki. Tongki losson dio mai pellawangki, malino uai kiiru', tang tisego' tu uai lan busso. Angki tumengka tang titodo lentek, tang tiesso kambutu'. Mengka la olo' mai padang digandang batu, ke'de' lo mai padang disalu barani. Giring-giring kipadolo, lale ummatai lalan. Angki tu'tun marampa' tama te lisunna pangleon. Angki ma'diren lan te kulla' to marassan inde te tongkonan. Kurre sumanga'. Kurre sumanga'na kala'pa parayanna. Kumua anggemmi to rampo sanglengkoi lalan to timmin koli-koli rara'. Melo pole ia to manuk lalanta, sampa' to garente boko'ta, malino uai tatimba, masero lalan taola anta tang titodo lentek. Belanna naturu'ki ia passakkena Puang, nasaladanki ia ra'pak-ra'pakna to tumampa rara'ta. Anta rampo mengkara'pa tama te tondok disalissangka', tu'tun tama te pangleon ditande ada', inde padang lili'na Parappo. Kumua karampoammi lan te ma'allo totemo, masero bubun mitimba, malino duka ia uai la mise'ko'. Kikuami pole' to kumua, la kipadiong pole' ia lisunna pala', la kipamanda' pole' diong talu'tukna taruno, mitimba pole' uai sanggori-gori, mikala'pa parayai pole' inde uainna inde bubun masero. Iamoto tu nalambi' tindo bongimmi, nadete' pangimpi makaroemmi. Tabe' la kibungka' pole' ia ba'ba manikna inde lokkon loe rara'. La kikillang ampang bulawanna inde simbolong manik, kumua la sipebayo lindokomi ia inde to mipangimpian. Misipemantarupa duka ia, la sipadiongkomi lisunna pala', la sipamanda'komi diong talu'tukna taruno, nataranakmi rapa' sakkena Puang, nasaladammi ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta, dikua naupu' langngan lolokna, nasundun rekke pendaunanna, kurre sumanga'na, kala'pa pole parayanna. Kurre sumanga'na belanna tibungka'mo inde ba'ba manikna lokkon loe rara'. Indemo pandin sedanan rannungki anak kaboro'ki. Umbamira lokkon loe rara' la bayu sielle'na. Umbamira simbolong manik la takin sangkalamma'na. Indemo duka ia simbolong manik tu la mendadi bayu sielle'na inde pandin. Manda'mo lan kulambu manikna, metindo dao te tiku tambenna inde tongkonan, la sipadiongkomi lisunna pala', la sipamanda'komi diong talu'tukna taruno, dikua la mipepalisu pala' ia inde lokkon loe rara' lan te ma'allo totemo. Silakan turun. Oh iya, saba' nasi samanne komi. Ya. Nasi samanne ki, Pak, jadi yang anu, ya. Ina kalau mialan na pegawai na kumbana yong te na banana penggawaku kok depak ini pasti yong tu. Ah, itu, itu. Iya, nak kita. Simanta mate dikutambenna de te isungan pa'kalandoan. Maka marsaki lan kala'pa parai te mai sakke sanggori-gori. La tutuki la palendu aku te mai lumpa-lumpana pa'panaungan. Padolo jamo to kua pupu'na sorong te mai torroan indo'. Mama antaki Bapak Pendeta lan kapassambayangan dulu. Lan manipuri. Allo totemo belanna panganta'na Puang Matua sia rapa'-rapa'na tu kumombongta, nama'din ti kumarampa' te mai keluarga, lo' mai Gandang Batu, Mingkendek, na totemo tasiumpu' tu mampata, umpatingo kurre sumanga' sia pole poraya, lan kapassambayangan, ta massambayang. Mintu'na kadipudian sia kadipangkeran lu langngan olo mala'bi'mi lan allo totemo, o Puang to tumampa rara'ki. Belanna panganta' sia pandaranammi, tu lempan lako kaleki sola nasang. La'bi lako te mintu' keluarga, Gandang Batu, Mingkendek tu mianta' marampa', o Puang. Anna ma'din rampo tang titodo lentek, tidukun tang tiasso kambutu' tama te inan kaparannu-rannuan. Iamora to Puang dolo, angki mane umpatarru'i te sitena karampoanna te mai keluarga. Lan te rampanan kapa' lan allo totemo. Mintu'na kibaa dio olomi kumua, ammi rinding pala'kanni den upa' na mintu'-mintu'na la lumingka sia la tumengka situru' kuasa sia pa'poraiammi. Nete mai apa mangka napasakka' keluarga, te misakke o Puang, kamu la umpassakkei, den upa' anna kitarimai la mendadi kamabukan ba'ru lan kaleki, la umpatarru'i te sara' kaparannuan lan allo totemo. Ambe' tu tumampaki lan suruga, pade pagarri' salaki mirangikan te massambayang, ma'kurre sumanga' lan Puang Yesu, Puang pela'bakki. Amin. Karena saya ketemu dulu dengan beliau itu pertama di acara sekolah minggu di Jambore. Ya, ketemu sama beliau dulu. Ya. Dan sebagai laporan Bapak, corannya itu sampai sekarang belum rusak-rusak. Ya. Sudah 10 tahun lebih. Ya. Beda kalau paling Jambore sekolah minggu paling ora terlambat itu sudah. Nah, tapi kayak masa Pak, saba' beliau ketua umum sama pelaksana sehingga kan Nena ditirang, nah, dulu kenalan lah. Iya. Jangan dipotong. Jangan sampai terpotong. Sampai dia lihat. Iya, kita uleme katabe. Na ma'sisiapiki tala papalai te bisa maraguri. Kalau nanti Padang. Ko susi to karena kita kada biasa ko bosi pama-pama te totemo. Na bela lalan te tarulah. Untuk tahu dalam itu kasih tamuta si tetena te ukuran terang itu totemo. Apa dolo jam to kukua, tabe' lako to sitaranak kalu. La dina te jemaat kalu. Tabe' lako turuan to tondok. Siman lako toruanku podiwatanna sola nasang, toruanku poambe', toruanku poindo', kuminandang lan te attu totemo la daona te tangnga sondong, la diona nassali alang, sia tabe' lako kita sola nasang. Belanna susimoto kumua, bai tang malusapa te mai okko'ta, pakko belanna susimoto la ta piatu. Kikuami lu jio mai kami inde kumua, dikua tang sundun ia duka te mai kao'koran, tang upu' ia te mai pa'ulele, tae' nadirundunan bulo, belanna susimo ia duka kumua tang la bangar sangka' lako kita sola nasang, tang la tondok palelean lako angga mairi', apa inang tontong disedan sarong lako kita sola nasang, tontong disituran-turananni. Kumua belanna nariaki' te mai ada', nataranakki' te mai sangka', kona mangkamo dipassambai aluk ina' ullendu'i kapassambayangan, iamoto la tarundunan bulo siketena kao'koran lan attu totemo, belanna iate kao'koranta situru' kada nene' bisara to dolo kumua ma'dokkoki' secara ada'. Iamoto kila rundunan bulo lako kita sola nasang kumua, situru' ada' lan te kita nalili'i lepongan bulan, lan te tana matarik allo, makalima'na inde padang di kalambunan kulla', inang tontong ia dirundunan bulo tu ada' ke ma'dokkoki' susi te mai. Belanna nataranak dukaki' ia tu disanga ada'. Iamoto na dengapa te mai to rangku podeatanna sola nasang, tu rangku poambe', tu la urundunan bulo te ada', belanna susimo ada' sipori te tondok. Iamoto la kusorong lako kamu ambe'ku lan te tondok. Ko io susimoto, kutole mekatabe' lako kamu sola nasang ambe'ku, tang la kubutu to maranna dipudukmi, tang la kuossa' malatama lengko darak dililami, la kikua lan attu totemo to kumua kitole karapuammi, kitimang kurre sumanga', kirande pole paraya. Kipadiongkomi lisunna pala', kipamanda'komi diong taluktukna taruno te karapuanta, belanna tibukka' ba'ba, antanokko diong te balaran ampa'. Dadi la kutengkana' lako sanglao eran, la lambana' lako sangpanikuan, kumua ianna inde kami inde kalambunan kulla', iate mai ada' tontong dirundunan bulo ke denni kapa'dokkoan susi te mai. Belanna iate kapa'dokkoan, ma'dokko ada'ki' susi te mangka kupokada nina. Dadi iate la tasalurundun lan attu totemo, la den ia porinna belanna iari namanda' te mai pepori, sitoi tallupi te mai disanga kao'koran, na manda' pepori manda'na tu disanga alukna rampanan kapa'. Belanna ma'dokkoki' totemo, ma'pempissanna dikua kumua ma'dokkoki' secara ada'. Na ma'penduanna to, ma'dokkoki' secara aluk, ullendu'i passakkena To Tumampata, na sitarru'na naporiki' ke disanga kumua kaparentan, ullendu'i pencatatan sipil. Dadi iamoto kirundunan bulo lan te ada' lan attu totemo kumua, pakutabe' lako Bapak Pendeta. Ianna kami te liu pakombaina susi bangsilangan, a'pa' tu disanga kumua peporinna te mai disanga ada'. Iari to kumua, ko pattan bayuki' bayunta, pantan umpododoki' dodota. Apa ko situru' kalingkanta lan attu totemo, tae' sia tama'lingka mabongi. Belanna ma'lingka solo' alloki', tae' tama'lingka mabongi, sia tae' duka tama'lingka tuka' allo. Jadi, la tapahang la to sola nasang kumua, ianna inde mai den tu disanga tana Papua, den disanga tana Karo, den disanga tana Basse, den disanga tana Bulan. Apa ko tae' mora la lesu-lesuan ilangan te. Kumua la susi bayunna to tu disanga tana ia to la susi bayunna, iamo to kukua, tapahang sola nasang sitonganna te. Kumua iate kai kalingkanta, malingka solo' alloki'. Dadi ianna kula parei lako kita sola nasang, Iatu la mendadi bayu sielle'na te, la bu'tu kono sangkalamma'na, oh, la annan ayoka. Oh, iya, kopi. Itu tu, ini tu kupokada. Iya kenna den lu minta tu ka pengenal kondeku sangpalatua. Oke. Kenna den lu minta tu sama iya tu. Jadi si tetena lan to. Oh, usah tapahang si tonganna lan te. Aku tabe na, aku suruh ko kamu te sampe. Kurre sumanga'. Katabe'na lako kita sola nasang mintu' to ma'diren lan te solo allo totemo. Kukua kurre sumanga' belanna torro madatumo tu karampoangki. Mitarimamokan. Na totemo la dipolambirang kada tu siporinna te alukna rampanan kapa' ada'na basse situka'. Ko mangkamo dipokada minna kumua ko rampo solo alloki te. Kumua duka na dikua kumua rampo tuka' allo, apalagi kua ma'kada. Ianna den mangala jiong tae' tu la dikendek langngan, den mangala jiong tae' tu la diuru' jiong mai. Jadi, susimoto tu jiong kami. Jadi, tae' moranna sala tu apa mipokada, pakaya ianna menurut kami tu lo' mai Gendang Batu. Iate peporinna ada' tu dilambi' kada. Jadi pembai la sala ko sebelum pemberkatan. Inamo ko pemberkatan ika to ko mbai tu pepori manda'na, kadanna Puang Matua sola panguki'na tama parenta. Mbai pare to tu la kipokada, parokko'i pa'timbangan sola nasang belanna iate kita ma'dokko totemo, la jaona te banua, la jaona lualang. Tumolongan ba'tengki sia tumassindung pa'inawan sola nasang. Kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako kita massola nasang. Tabe' kupadolo langngan. Kurre sumanga' karampoanta. Ko ia duka tenang tang titega-tega mula pokada. Padiko ma'dokko ada' oki totemo. Na napadolomo sangmane ku Puang Siampadinina, kumanning deru, den susi tabalu. Iyamoto ke kuai kunana tasi, la tasirapa-rapa ia misa'. Umba tu tasi manta-mantai sola nasang iyamoto. Pakua nakendek miki kate, ma'dedek ba'ba miki. Tama mukuampo kukuami tana bulan. Mubuda duka ia ayokana tu tana bulan, ia betul. Dipuan bang mirate. Kayak murah tala sadda-sadda ilaku kumua susito, susito, sama. Susito sama kisah ke painan tau. Iya. Terus. Ko malesomo siang sambo malako kami tu. Tang painanna torron kipona kemende sola. Kami to torron di patomatuanna. Ko buarakan kila misai pa'tangngaran. Ko iana iatu palai kada dulu toko. Yang ia tangkaran kurre sumanga'. Iyo, kurre sumanga'. Narariamo pa'ulelean, nasaladanmo pa'kada-kada lan te attu totemo kumua, dipasibayu-bayu sielle'na, dipasidodo-dodo sangkalamma'na tana bulan. Iari to kumua ko tae' mora tala ussuka'i lan tanda tasikki kumua sangapa. Ina dikua mai kumua tana bulan. Jadi iamoto tu la ditoke' tambane baka lan tanga lako te anak sola duai. Lanna allonni selama ko te siapi dipa'tantu tu attu kumua butu attu la tanisorongi lako gereja. Jadi iamoto tu pupu' lan sanglaweran diona ada' di Rondonan Bulo. La tumengkangki' lako sitarru'na belanna nariaki' aluk. Nasalanangki' te mai kaparentan, belanna dikua kumua tang sundun ia, tang upu' ia, ke tae' nadipassakke tu disanga rampanan kapa', ke tae' nadicatat lan perkawinan tu disanga catat lan perkawinan lan catatan sipil. Jadi iamoto la tarundunan bulo lan te attu totemo kumua, tabe' lako kita sola nasang ondong lako kamu to padadianna, ondongna lako anak sola duai, kumua, inang la disorong ia lako to tumampata tu ananda po'mi, na torro manda'. Jadi, ianna denmo kita attu ni tanda sola dua, la dipokada kumua bulan sekian, tanggal sekian, na kini sorongi lako olona to tumampata. Pa biasa duka dipokada kumua, madomi' samelo-melona. Iya, madomi' samelo-melona. Malalun, kada turu' nolai. Jadi, susito. Tabe', tabe' lako pilandi kasidi. La. Pakurta siara dalam passakke dite. Pastor raka. Oh, iya, iya, mekutana balo itu. La kita. Koe bang itu tapi pandita, ko pandita tu. Maka. Semangat. Tabe' lako kita sola nasang. Kan iate pa'dokkota totemo sa mangkamo tu sitara adat, ko itu ma'dokko totemo keluargamu ia. Jadi, lako adingku sola dua to ma'dading patamali, kumua kamu tu lempo kale tanga-tangana tu tana penang sola dua, tandai totemo ma'dokko kumua. Mula memberkati te anakta si, mula lamini. Napiran, semangat. Iyo, napuleleanamo tinde anak sola dua kumua, iatu narencana ke napoelo Puang Matua, ma'rencana riki. Rencana tanggal 23 bulan 2. Iyo, rencana tanggal 23 bulan 2. Na iatu narencana tinde anak, pako mane direncana duka to le, baru rencana. Akan direncanakan di Makassar. Kusangbai la sundun mote kapo'koran totemo, la upu' mote pa'ulele. Kikuami kurre sumanga' langngan Puang Matua, saba' parayanna langngan to tumampa rara'ta. Kurre sumanga' lako kamu torroan kupoambe', torroan kupoindo' tu madandan ma'dokko lan te attu totemo. La kikua denni mani te mai pa'ulelean tang nane palisun nampa', mikundun lako batang kaleta, kikua endekan mangaku komba' ma'tanda tinaran, mipagarri'kanni lan te attu totemo, kikua nataranak meriki passakkena Puang, nasaladan meriki rapak-rapakna to tumampa rara'ta, kikua den mako pa'naya te kao'koranta lan attu totemo, ma'din la sundun rekke lolokna, la upu' rekke pendonanna, ta tontong siria kamarampasan dio mai Puang Matua. Sampai padamo indeto, kurre sumanga'. Hadap sini. Ah, masuk sudah. Ibu guru putri, Ibu. Iya, iya. SMP Rembon. Cerita kita, Pak. Iya, iya. Saya harus banyak berguru ke Bapak, ya. Iya. Artinya, iya, dia sudah banyak modern. Iya. Close up. Orang dari penjaga pintu gerbang sama. Iya. Siapa tahu gabungan juga. Senyum, ya. Iya, iya. Oke, kita mulai acara kita di sini. Selamat siang semuanya. Ya. Salam sejahtera untuk kita. Kita berbahagia hari ini. Kita sudah melewati satu acara sukacita kita hari ini. Kita sudah melewati acara adat dalam rangkaian acara sukacita hari ini, yaitu acara lamaran atau pertunangan. Kita akan lanjutkan dengan satu rangkaian acara pemasangan cincin pertunangan. Tapi sebelumnya itu, mari kita lihat dulu dan kita hayati dulu apa makna dari pemasangan cincin pertunangan ini. Cincin yang akan dipasang itu atau cincin pertunangan ini bentuknya bundar, ya kan? Dan akan melingkar di jari manisnya Henry. Dari bentuk cincin yang bundar ini, kita melihat beberapa makna di dalamnya. Pertama, bahwa bentuk cincin yang bundar ini melambangkan bahwa ada relasi atau hubungan yang tidak terpisahkan lagi. Yang kedua, makna dari cincin yang bundar ini bahwa ada keterikatan yang tidak terpisahkan lagi antara Rilo dan Henry. Nah, cincin pertunangan ini akan ada, maaf, sebelumnya akan dipasangkan oleh Rilo dan akan ada di jari manis tangan kiri dari Henry. Rilo akan memasangkan atau memberikan cincin pertunangan ini. Sebenarnya di situ bermakna bahwa Rilo akan memberikan tanda atau simbol cintanya dan komitmennya bahwa ke depan ini dia akan memperistri Henry. Dan cincin yang akan ada di tangan kiri jari manisnya Henry itu akan memberi makna bahwa Rilo akan selalu ada di hati, bahkan akan dimaknai bahwa Rilo akan selalu ada di samping Henry. Karena ini juga satu peringatan bahwa Febri tidak akan pernah jatuh hati lagi kepada yang lain. Karena akan ada tanda yang selalu melekat pada jarinya bahwa sudah ada keterikatan antara Rilo dan Febri. Nah, jadi sebenarnya cincin pertunangan ini bermakna sebagai simbol atau tanda bahwa Rilo sudah terikat dengan Febri dan Febri akan selalu merasa bahwa ada Rilo bersamanya sehingga tidak akan pernah berpindah ke lain hati. Ya. Nah, tapi sebagai orang percaya kita melihat bahwa yang mempersatukan kita adalah Tuhan sendiri. Jadi, cincin pertunangan ini untuk sekarang hanya memberi makna bahwa ada keterikatan, ada komitmen, ada janji, baik dari Rilo maupun Febri, bahwa ke depan mereka akan membentuk rumah tangga yang diberkati Tuhan. Jadi, dalam pemberkatan nikah atau perkawinan nanti yang akan betul-betul mensahkan bahwa mereka sudah menjadi suami dan istri. Oke, baik. Sekarang mungkin boleh bunganya disimpan dulu. Kita akan memberi kesempatan, mempersilakan Rilo untuk memasangkan cincin pertunangan ini di jari manis tangan kiri Febri. Silakan. Bukakan. Oh, udah kan? Dia dong sendiri. Ya, ambil kembali toh tempat. Ambil tempatnya. Oke. Perlihatkan dulu, betul ndak cincin pertunangannya bundar? Iya. Oke, tak berujung. Jadi keterikatan mereka sudah tidak terpisahkan. Mari pasangkan di jari manis tangan kiri Febri. Iya, tangan senyum. Senyum saya. Oke. Tangan, tangan. Tangan ya. Balik tetap, Kak. Ala, iya. Ya, tahan. Tangan, tangan. Oke. Oke, sudah masuk. Boleh. Sebagai tanda sukacita boleh. Cipika-cipiki dulu saya. Cipika-cipiki saja, tidak masalah. Oke, silakan. Dahi, kening, dahi, dahi, dahi. Dahi, dahi. Iya. Pegang bahu. Bahunya. Satu, dua, tiga. Lengket kumis. Oke. Iya. Jadi kami sebagai orang tua sudah menyaksikan mempunyai tanda atau simbol yang menjadi pengikat di antara mereka. Oke. Oke, sekarang gantian dulu. Satu, dua, tiga. Halo, halo, halo. Dadah. Dadah. Tiga. Yang lebih heboh. Yang lebih heboh. Satu, dua, tiga. Heboh. Ya, pe buda-buda. Kan tempe. Oh, tambai. Inilah DLP Toraja Channel. Ikuti terus, tonton terus, jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you.